Kardom aphrangsi Time News Diphu kelang rat atum do-an aphan, non ili kedo lake Disobai. Dak ningkan hini ne isi ne aphrang arjanglo Singhason Fest pu kebi. Lasonthotsi penang kami ingdeng hini Singhason Fest kataran along lason ilitum dolo, lasi non ili dak nangkahumri alamthe abang lapu henlo. Dak kopi ajai mek lapen kopi asai si dak kedeng pon ma, lasi dak kedo tirikam amei atum sai saidelo. Lasi alangtum aphan ithe thini labangso Singhason Fest pu kopi aputhak si kebi ma lapen ilitum kachiniji aphansi, alangtum aphan ithe thini along an ili non patebok dampo. Ai, la Singhason Fest pu nangtum kopi son aron pensi laso angdeng kaselam ma, laso laputhak kecheng. Nangli me. Nangli me, than aphrang. Aphrangsi media korte atum aphan, netum ahin pen, netum aphan nangkarju, kachepaduk pen, netum along kevang pen nangkarju pon thek apot, alangtum aphan akero piparpiklo. Lasi, nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang pen netum matha ponlo, je ladak nelitum along nangcherapdun Disobai Youth Club pu same do-iklo. Laso pen netum matha pon chingvai chingki chethan pon pen netum lun barim amokha, halabangso ahut mo aphi ove kimi atum aphan ansose kepathek ponji aphan, lapen kechoklim alun barim labangso itum kepaklem pon thekji aphansi netum Singhason Karbi Jutang Aterang pen matha ponsi kedamtang netum Singhason Fest along kepathe pon ke lalo je netum Adam Asar. Adam Asar chuning netum abangke nengpi nengso kachingki pen ha em ke Adam Asar netum pajut ponlo. Pining thu abang labangso abeng abang dothuiklang. Laso laso abeng abang itum piso riso chehang pen chenglok, mun charni pen chenglok, ong ni abang kachepadi pon, lapen ke ilitum angdeng athekar kiti pon, laso pen ako puthot, ong ni hu aphan ako puthot, ako hadak pen ako ong ni hu atum ako amelin aphan kachepadi pon. Laso ang ajai mek netum deng ponlo, non deng pon-ikpo non kecheng ponlo deng pon-ikpo. Lasi netum jasemet Singhason Karbi Jutang Aterang, labangso Singhason Fest kebi ke abarim kosonsi kapangthur pon thek ma labangso akemang mesti netum ke labangso Singhason Fest ke kepado pon. Labangso ajai mek along son ko-an do-iklo? Labangso ajai mek along, Adam Asar ajai mek along aphan tong nangtum karju ma, Adam. Laso chepate ajai mek. Laso chepate ajai mek along netum non ove kimi atum same kenangsot binong pu matha ponsi, ladak arjan kihi netum chepate ponlo, lapen karju thak mate quiz netum chepate ponlo, lake pedap dam-etlo, lasi dak ako non abang pining ove abang dolang je, osomar atum, klimsomar atum kekan, lapen ke em kene akethe atum kekan. Laso ajai mek along mane lason aluhi kachopha lason. Aluhi kachopha netum do, netum Karbi Rong Asar atum, Central Committee akehai Harsing Ronghang alangliphansi netum aluhi sarpo pen chohang-iklo, lapen Singhason aru Rong Asar kedo-an, lapen ke sorkari boromra kedo-an, alangtum aphansi netum chohang ponlo. Le penang pen ningkan ko-an laso abang kebi? Pining pen ingdeng hini lo. Ingdeng hini. Ingdeng hini. Ni ko-an apharman si pini lo to program abang? La patumi pensi chenglo, pani thom apharman si netum deng pon-iklo. Patumi ke reception-iklo, lapen pini abang abangke netum pedap adap pen chepate ponlo, angbong lo, penap abang abangke netum asap ko dolang, ison soni, ison suri achivung lo puson dolang, la chiduet lo netum abangke, la em kene public meeting lo, rat amei pi, nong-e pajir amei dopo. Nanglitum aphan puthot nangpachinthu alamthe abang lapu henlo. Non abangke dak Singhason Fest, Singhason ahavar along nini kechok labangso along arani Singhason Fest pu along neli rini arani along nangchetong theklo, lasi pini abangke, pini arani abangke labangke dak ason do, ilitum Karbi Jutang along ason amung dopik, lasi laso aputhak neli the thini karjuji aphansi nelitum chithik ponlo, lasi alanglitum aphansi arju pon-ikpo. Dak nangli PR pu abang kedeng lo, abang than-ik tha. Oh, to media akehai atum, neli ta nanglitum puthot lamlar nangkarju apotsi neli ta neli ning thepik, puthot neli ta me nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Nelitum ladak Singhason Fest pu along abangke neli sitame aningkanvang tame neli cherapdunbom, chetodunbom. Lasi ladak ke ilitum ke Singhason arat along ke kepaphinei jakat pule ilitum ke chipudamdet sitame. Lasi ang atok ano kedo a-Karbi atum an sitame kadokave ta thek rap pen nangji pusi nelitum ke angton pen kachehanglo, lasi festival along along kachepate abangke nelitum anuttin dunpet thekthe lapen kadokave angton pen kethek rapet, kechini rapet nangji pusi la Singhason Jutang Aterang atum nelitum aphan ethe theni, ison sonni kethek atum aphan nangpangrum pensi nelitum ta budi sore kechipidunji pu neli ha Dungkeklangso pen an kehelo ta neli non pini arni dak nangchetongdun. Lasi labangso nangchetongdun ajoine ke kadokave riso ejang, aklim angphar, sarpi sarpo pen sitame chethan chimum longrapetpo. Nelitum keklem ateng pen ilitum ke ha Karbi nangplanglo pu pen ta ilitum ke piso sumi kechehang, horbong horthe arak kadihir pen kechehang aron dosi non apor abang ke nang-ingboji rangrang, nangvirji rangrang lo, lasi dak jutang aterang atum nangkepangcho pensi neli tame dak Disobai aklam an neli ha heloving Dungkeklangso pen non dak an neli nangchetongdun ke, labangso akarchar ke ansose pachan nang pusi neli ning kehang pensi neli nangchetongdunlo media kehai, kardom. Nangliphan kopi aputhak si dak chepatenang, nangliphan nangkehanglo, mane nangchiningri pen kevang-iklo nangli? Ahoklo sar atum, nanglitum nangkarju pen kemepik alamlo, lake nelitum sonni sonthom mate lahai jutang jubat ke nelitum asap sap ke nelitum kirim kebipon thek, kabirti kabirtonpon thek, lasi hala Velongbi, Harlongbi atum arnisi pinchong pinthi pen chepangri chepangdon atum mo an sitame non puta chepavir nangne. Apotsi amuk terang asangho ta ison sonni jutang jubat ke asap asup thek muchot pusi neliphan nangkehang pensi neli sitame Velongbi, Harlongbi atum mo atumi pen ladak Singhason aterang atum kebi kethi riso ejang pen chethan longrapetlo tangte neli meparpo pusi neli ta la-an kehelo sitame neli kevang kebor-i kelan vetlo. Te nangli thihek pen adam asar akhur kimo pen than-ik tha. Neli ahoklo media kehai atum, nanglitum nangkarju pen neli ning arongpik. Lasi neli ahoklo, adam asar nangkeplang aron abang ke ilitum chethan nanglote ajirdingpik sitame nanglitum nangkarju pen neli theni thethom nangparjudun thekji, nangparjudun chotpo. Lasi arnisi ako Velongbi, Harlongbi atum ilitum somindar athak so Karbi atum ke hako ke chepangri chepangdon avepin. Amatsi hala Velongbi, Harlongbi atum ke Muring Morong arong abang ke labangso Velongbi, Harlongbi kedo kethak athaksi kedo dam hala Muring Morong atum ke amat kaiketa mar-ik marsang pini piban pibok nangkejo an ke netum ke netum reng un-e apotsi to ron lonang, ron damnang pu amat. Anke aphi abang ke ron kedamji pu bom ahut amat hala aphi aphu atum chetong loklo, amatsi nangtum nalo Velongbi, Harlongbi nangtum kedamji ke, o, Muring Morong arong netum ke ron kedamji jo, junsok amang pi along ajo adapsi piban pibok nangkechok apot netum ke ron damji. Muring Morong arong ke bang ajo adap adam asar ke pinchong kapenthi alun tomo bisar kendar an alon kedo bang ekdom lahai jo padapsi bang adam asar keklem kedam an alon kedo apot nangtum ta ron kalilo, nangtum adam asar le charlilo tangte mo pirthe mindar kangtang ta nangtum Velongbi pen Harlongbi abang ke nangtum ke nangnong dopo apotsi to la nangchong nangnok ke dak kron angkok along jokang lamnoi angparlo tangte nangtum hadak adam asar charlidun rong pote mo pirthe along le kangtang ta nangnong nangthang ansose jumepo pu atum apotsi ron ke luri noi. Atum aphan chiningrilo je la riso ejang atum ke-ongdung riso ejang non la ove me atum aphan chiningri ponji abang lale nanglitum kejui pangtar bike kevek tap lapen nane nane amu kechodam tap aphan abang ke ladak jutang along nangcharlidun asonte mo netum ove barim atum non arleng netum ke arleng kesarlo, lasi mo nanglitum nang pusi neli bangso media ahoi pen chiningri ponlo je nanglitum non pen nangcharlidun nangpo dak ove me atum anta ove me abang pacharli ponji aphansi netum labangso Singhason Fest ta biponlo lapen havar tin biponlo puta havar tin thek ponpo pusi netum ahin pen chini pon. Non la kejutsi alamthe lo. La lun mun charni pen chenglok lun. Lunsepi lunsepo abang ke ansose netum ahin pen ke la ilitum dak Singhason havar chot kali Karbi Anglong dang ta ansose mane lason son non kebi pon ajat along kaprek ta lason do nanglang pusi netum ahin pen chiningri ponlo. Je alangtum ta lasi aji nini nithom ta apor ke-en-edet ke lahelo je. Arnisi vetlo pulo tangte choklim un-edet tahai. Mane nanglitum karju ponlong pen Choklim asonsi choklim asonsi thekponlonglo. Choklim aphansi ta keklem ta klemlo, si hala festival along ke mo pen neli pulo je 10 minute, 5 minute balun chot chot ti. Pine muncharli punon, adam asar angkung punon, pine pisur so chethan punon, ason alom alom si, lasi ladak ke pini nithom ang kebipon nangkok abang lalo choklim nangpo. Mo ove medium ta laso choklim kepe-endunji aphansi nelitum ahin pen kechiningri ponlo. Laso ajai mek along kaprek ason jaike mane training piponji ma, laso aphuthak? Lake nelitum rong asar amei pen cheng mathaponbomlo je, lasi mo pen neli pulo je, ahavar tin ta bipon long, bipon asonte lake ansose si thekponbompo, ove medium ta. Adon ri pinak mati.